Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Танай анхаралда ээлжээтэ «Манай саг» дамжуулга, студи соо Намсалма Барбонова. «Байтаг хадын хормойдо» гэһэн эхирид угай нютаг можо хоорондын фестиваль энэ үдэрнүүдтэ Эрхүү можодо үнгэрһэн байна. Энээн тухай тодорхойгоор аман зохёолой «Баргажан» бүлгэмэй Любовь Намжилова ба Любовь Батуева хөөрэхөө мүнөө студидэмнай ерээд байна. Сайн байна, хүндэтэ айлшад! Сайн байна. Зай, энэ фестиваль тухай нэн түрүүн гээд түүхыень хөөрөөд үгыт даа. Хэды ондо бии болоһон байнаб, хэн иимэ фестиваль эмхидхэхэ иимэ һанал бодол оруулһан байнаб гээд? Энэ түрүүшын фестиваль 1917 ондо Кабанск аймагта Корсаково нютагта болоһон байна. Энэ һанал бодол эмхидхэһэн хүн манай нютагай тужахуун Жорж Мангутович Абзаев, историк-краевед, иимэ һанал бодол бодхоожо, иимэ юумэ үргэлжэлүүлһэн байна. Тиигээд энэмнай ямар зорилготойгоор гээд эмхидхэгдэһэн байнаб, гол удхань ямар болоно гээшэб? Гол удхань гэхэдэ, энэ ёһо заншал, эхиридүүдые нэгэдэл болгожо, энэ бүхы эхиридүүдые бултыень суглуулжа, иимэ гоё найр наада юумэ хүүлжэ, дундаа эбтэй, гоё ёһо заншалаа харуулха гэжэ тиимэ бодолтой байна даа. За, тиигээд эгээ түрүүн хэды ондо болоһон байнаб эгээ түрүүшынхи фестиваль? Түрүүшынхи фестиваль тэрэ Корсаководо болоһон байна. 2017 ондо июлиин 8-да болоһон байна. Тиигээд энэ жэл ошохо тумаа энэ фестивальнай ямараар хүгжөө гээшэб? Магад, һая эхилхэдээ ганса нэгэ мүрысөөн байгаа, мүнөө болоходоо ямар болоод байна гээшэб? Мүрысөөн ондоошье болоогүй, тэрэ нэгэ адли байдаг лэ, тамирай нааданууд байдаг лэ, тиигээд буряад эдеэгээ харуулдагбди, ёһо заншалаа. Ёһо заншалаа, тэдэниие харуулдаг лэ даа. Тиигээд байгша ондо энэ фестивальнай хаана үнгэрөө гээшэб? Хэдыдэхиеэ үнгэрөө гээшэб? Мүнөө болоходоо табадахи фестиваль. Мүнөө жэлдэ табадахи фестиваль үнгэрөө. Эхирид Эрхүү можодо, юун гэжэ, Байтаг. Байтаг гэжэ хадын хойморто болоһон байна. Тиигээд дахин жэлдэ, дахин 28-дахи жэлдэ Хурамхаан нютагта, манай газарта болохо. Тиимэһээ энэ фестивальнай 2 жэлдэ нэгэ дахин болоно гү? Тиимэ бшуу даа. Мүнөө болоходоо 2 жэлдэ нэгэ дахин болодог болоо. Түрүүнэй жэл бүри болодог байһан байна. Эрхүү можодо тиигээд хэр фестиваль үнгэрөө гээшэб, энэ нютагнай хэр һайшаагдаа гээшэб танда? Минии һанамжаар, Эрхүү можо гэхэдэ, Эрхүү можын хүн зон, эхирид зон манда тон адли зон, нэгэ зугаатай, нэгэ хубсаһамнайшье адли, ёһо заншалнайшье адли. Ехээр баярлаабди, түрүүшынхиеэ ерэхэдээ ошохоб гэжэ зорилготой байһан байгаабди. Тиигээд мүнөө иимэ шанс болоходонь, баярлажа ошоод лэ, иимэ гоёор ябаад ерэбэбди. Гоё газар, талмай дайданиинь гоё, хүн зонииньшье һайн, манда дүтэ, тиигээд ехээр Ольхондоо мүргөөбди, Ольхон ошожо, ехэ газар хаража ябахада, вообще, залуушуул газар хаража, юумэ мэдэжэ, хүнтэй танилсажа байхада гоё юм ааб даа. Энэ фестивальда тиихэдэ хэды зон мүнөө хабаадаа гээшэб, хэд хабаадаа гээшэб? 400. 400 мянган. Да? 400 хүн байгаа мүнөө. Холо болоходоо үсөөн болоо бшуу даа, тиигээд түрүүн фестивальнууд олоороо, олон хүдөөр болоһон байна. Түүхыень уншахадамнай. Мүнөө жэлдэ багаар үсөөгөөр. Корсаководо болохо тээшэнь даа 3000 хүд суглараа гэжэ хэлэдэг лэ, но. А мүнөө холо байхадань даа дүтын хүд ерээд лэ, ондоо хүд ерээгүй, үсөөн байгаа, зургаан районгууд байгаа, ха? Алтарганын һайндэр болоод лэ, һайндэрнүүд болоходонь олон команданууд ерэжэ шадаагүй тиигээд. Тиихэдэ мүнөө фестивальда зургаан команда болоо. Эрхүү можын гурбан команда, Эхирид-Булагад, Баяндайн аймаг, Ольхоной аймаг, манай Бурятиһаа Хурамхаанай аймаг, Кабанскын аймаг, манай тиигээд Баргажан бүлгэм, Улаан-Үдэһөө гэжэ ошообди. Тиигээд та ямар зорилготойгоор ошоһон байнабта? Но, ёһо заншалаа хаража, хүнүүдээр танилсахаяа, өөрын эхиридүүд нэгэ угаа хүдөө хаража, һонирхожо, ямар эдеэ эдинэб гэжэ һонирхожо хараабди. Гоё тэрэ пьесэнүүдые табяа, ехэ һонирхолтой байгаа, удхатайшье байгаа. Вот. Тэрээхэниинь ехэ һонирхообди даа. Тиигээд та одоороо энэ бүлгэмөөрөө юу харуулһан байнабта? Манай бүлгэмөөрөө ёһо заншалаа харуулаабди. Ёһо заншалаа, эдеэнэй мүрысөөндэ хабаадаабди, выставкада хабаадаабди, юун гэдэг бэлэй буряадаар? Үзэсхэлэндэ гү? Үзэсхэлэн гээд лэ, гэрэлтэеэ харуулха гэжэ, «Шагай наадан» гэжэ мүрысөөндэ хабаадаабди. Тиихэдэ бүлгэм бүхэн бүхы энэ мүрысөөнүүдтэ тиихэдэ хабаадана. Тамирайшье талаар, соёлойшье талаар, тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ. Тиигээд ёһо заншал харуулхадаа ямар ёһо заншал та харуулаабта? Манай тэрэ «Үүсын найр» гэжэ, манай режиссёр Гармаева Цыпылма Ланзатовна табиһан байна. Тэрэниие хөөрэжэ үгөөбди, үүсэ барихадаа, урайн сагта хайшан гээд, ямар удхатайгаар, хайшан гээд үхэр барижа, найр хэдэг байгаа гэжэ буряадууд булта золголдоод лэ һуужа, столдоо һуужа, һүнэһэ юумыень хайшан гэжэ дэгдээхэб, яахаб гэжэ. Тэрэ ехэ һонин тоже юм. Тэрэниие харуулаабди. Тиигээд бэлэдхэл хэды саг соо болооб? Ой, бэлэдхэлнай яһала удаан болоо. Удаан болоо, но. Манай ехэ удхатай лэ даа, тиигээд харуулхамнай гэжэ тиимэ түсэбтэй байгаабди, тэрэниие харуулха гэжэ, ойлгуулха гэжэ, тиигээд тэрэ ёһо заншалнай газаа хээрэ болоо. Хээрэ болоходоо, ну, нэгэ заа юун байгаа. Һалхитай шэг байгаа. Һалхитай, үгэ юумэниинь дуулдаагүй. Тэрэнь муу байгаа ганса. Нэгэ гоё юун соо, клуб юумэ соо болоо һаань, яһала бараг байха. Хаагдаатай газарта харагдуулаа һаа, яһала ойлгостой байха гэжэ һананабди. Тиихэдэ хэды хүн хабаадаһан байнабта? Манай 17 хүд ошообди. Юундэ бүлгэмнай вообще 24 хүд ябадагбди. Тиигээд 18, долоон хүн ошоод лэ тэрэ юундэ, Тиигээд тэрэ 18, 17 хүмнай тэрэ эдихэ юумэешье бэлдээ, тэрэл ёһо заншалдаашье хабаадаа, шагаяашье наадаа, хуу олон түсэбтэй, олон юумэ шадаха хүд манай бүлгэм соо ябадаг. Тиигээд тэрэниие хуу бултыень харуулхамнай гэжэ оролдообди даа. Эдихэ юумэ шанахадаа юу баһа харуулһан байнабта, юу абаадаһан байнабта? Абаадахадаа бүхы сагаан эдеэгээ абаадаабди. Олон үнгын ямар сагаан эдеэ бии, хуу шанажа, хуу хони барижа, хониёо һайханаар, бүхы хотын шуһа, юунэй шуһа гэжэ хуу хээд ошообди, төөлэйнһээ эхилээд лэ талха хууржа абаадаабди, ехээр хүд жюри юумэд һонирхолтойгоор талхаймнай туршаа. Арза. Юун, тогооной архи абаадаабди, арза, хорзо гэжэ туршуулаабди, но. Тиигээд бууза, конечно, байгаа даа. Энэ бүхы юумэ гээд энэ бүлгэм дотороо хубилдана гүт? Хуу бултандаа. Хуу бултандаа, нэгэшье хүмнай хажуу тээ үлөөгүй, хуу бэлдэлсээд, хуу яагаад лэ, хуу автобус юун дээрээ тээгээд абаатаад ябаабди, тиигээд тэндээ ошоод лэ хуу бэлээд, гоёор украшалаад табяабди. Харин нүгөө бүлгэмүүд хэр хабаадаа гээшэб, ямараар баһа сэгнэнэбта? Нүгөө бүлгэмүүд баһа гоёор бэлдэнхэй, баһа эдихэ юумэмнай адли даа, сагаан эдеэгээ, мяхаяашье хуу дэлгээд лэ, тиигээд үндэр сэгнэлтэ үгэнэбди лэ даа, баһа. Ехэ Хурамхаанай гоё байгаа, ха? Гоёор хөөрөө, тэрэ тэндээ табяад лэ, ногоон сай шанаад лэ, хуу жюри юумэтэй уулгана, яана, туршуулнал даа. Эгээл һонирхол татамай талмай ямар байгаа гээшэб, али мүрысөөн гү? Талмай гэхэдэ, Байтаг хада манай, Байтаг нютаг һая первыйгээ ошоһон байнабди, тиигээд ехээр һонирхолтой байгаа, нэгэ талмай дээрэ ехэ Байтаг гэжэ хада байна. Тэрэ хадань урданай сагһаа эхиридүүдэй нютаг байна гээшэ даа, тэндээ бөөнүүд бөөжэ тэрэ хададаа мүргэдэг байһан байна. Тиигээд доотонь хуу талмай даа, ногоон һайхан сэсэрлиг, дундаагуурнь даа уһан, урданай куда гэжэ уһан урданай. Тиигээд һонирхолтой юм ааб даа. Шэнэ газар хаража ябахада ходо һонирхолтой байдаг даа. Тиихэдэ мүрысөөнүүд соогоо һонирхолтой юун байгаа гээшэб? Мүрысөөнүүдые манай хаража успейлээ гүбди даа. Тэрэ стол юумэ бэлдэжэ, тэрэ юун гээшэб, реквизит гээшэмнай даа манай ехэ олон. Тиигээд тэдэндээ яажа хаража урдаа гүбди даа. Тиигээд ямар шагналнуудта хүртэһэн байнабта? Манай хадаа табан номинаци сооһоо гурбан номинациаараа түрүүшын һуури эзэлһэн байнабди. Тэрэмнай гэрэлтэлгэ, выставкаараа, тэрэниемнай Цыденова Светлана Баторовна, ажалай ветеран, ба Мария Ишеевна Бадмажапова, Россиин соёлой габьяата хүтэлбэрилэгшэ, тэрэ хоёр бэлдэһэн байна. Тэндэ хадаа манай гоё һайхан газараа харуулжа, ехэ баннер дээрэ тэрэниие харуулжа, түүхын хайшан гээд эхирид бии болооб, ямар мүргэдэг һайхан газарнуудаа, фото зурагуудынь тэндэ хээд лэ, ехэ һайхан, үшөө тэрэ ехэ юун, удхатай юумэниинь гэхэдэ, манай тамиршан, манай ехэ бүхэ дэлхэйн тамиршан, чемпион Борис Дугданович Будаевай уг гарбалынь эхирэдһээ эхилээд ямар угтайб, ямар уг гарбалынь харуулаад үгөө. Тиигээд хоёрдохи мүрысөөнэй уг гарбал тухай Зоригто Базаров, Хилганай хүбүүн, баһа түрүүшынхи һуури эзэлһэн байна. 21-дэхи һалаа хүрэтэр уг гарбалаа баһа харуулаад үгөө, ехэ баннер дээрэ тэрэниие хуу зурагынь асараад лэ. Эгээ һонирхолтой, эгээ һайхан юуень сэгнэжэ, түрүүшынхи һуури үгөөл даа жюриин гэшүүд. Эдеэнэй баялигаа баһа харуулаад, баһа түрүүшынхи һуури эзэлээбди. Шагай нааданда гурбадахи һуури эзэлээбди. Тиигээд энээнһээ гадна үшөө ямар мүрысөөнүүд байгаа гээшэб, хаража урдаа гү танай мүрысөөнүүд? Тамирай мүрысөөнгүүд байгаа. Мори урилдаан, юун, һүр һарбалга, бүхэ барилдаан гэхэ мэтэ манай буряад тамирай мүрысөөнгүүд, эрын гурбан наадан болоол даа. Тиигээд шагналнуудынь ямар байгаа гээшэб? Шагналнуудынь мүнгэнэй бэлэг байгаа. Мүнгөөр лэ асараад ерээбди даа. Баян ерээ гүт даа, Эрхүү можо. Зэ, тиигээд бүхыдөө энэ фестивальнай ямараар үнгэрөө гээшэб, дасантнай ямар һанал бодолнууд түрөө гээшэб, тэндэ гээд байжа, энээн соо хабаадажа байхадаа? Ехэ гоё юм ааб даа, эхирид өөрын угайн хуу дээрээ уулзажа, зугаа юумэнэй адли байхадань ехэ һонирхолтой байгаа. Хубсаһамнайшье адли, гоё һонин хүнүүдээр танилсаабди. Би хадаа, минии һанамжаар, манай һанамжаар, энэ фестивальнай манай залуушуулда манай залуушуул мэдэхын тула, манай үхибүүднай мэдэжэ байхын тула тэрэниие ехэ олон үдэрнүүд соо хээ һаа болохо байгаа гэжэ һананаб. Тиигээд ямаршье тэрэ энэ номинацинууд соогоо үшөө ёохорой, хатарай, тэрэ залуушуулые нэмээд хабаадаха гэжэ тиимэ һанамжа байна. Тиижэ хэлэхэ байна. Манай үшөө һанамжада юун, арадай дуунуудые оруулаа һаа гэжэ һанаһан байгаабди. Арадай гоё дуунуудые оруулаа һаа, баһа нэгэ номинаци болгоо һаа. Ехэ гоё байха байгаа. Байха байгаа. Тиигээд танай энэ «Баргажан» бүлгэм хэды ондо баһа байгуулагдаһан байна, энэ бүлгэм тухай хөөрөөд үгыт даа. Манай «Баргажан» бүлгэм 6 жэлэй тэндэ бии болгоһон байна. Манай хадаа Баргажанай аймагай хүнүүд, Хурамхаан аймагай хүнүүд хамта суглараад, манай Хилганай басаган Энгельсина Пурбоевна Балданова гээд эмхидхэһэн байна энэ бүлгэм. Тиигээд 6 жэл соо дуугаа дуулаад, мүнөө болоходонь даа баһа ёһо заншалаа үргэмжүүлхэ гэжэ удхатайбди. Тиигээд дуугаа дуулдагбди, манай Баргажанай дуунуудые, Эрхүүгэй дуунуудые. Ёохороо һэргээдэг. Ёохороо һэргээжэ. Тиигээд мүнөө хадаа манай хүтэлбэрилэгшэ Эржена Банзарова. Эржена Банзарова. Тиигээд 30-аад хүн ябадаг лэ даа. Ябадагбди. Тиигээд сүлөө сагтаа иигэжэ сугларжа, энэ бүхы юумэ бэлдэнэ хадаа гүт? Сүлөө сагтаа хуу бултандаа ерэжэ, хөөрэлдэжэ, хэмнай юу хэхэб гэжэ хуу харуулжа, бэе бэедээ яажа зугаалжа ходо ябадагбди. Хэн ямар дуу дуулахаб гэжэ. Тиихэдэ эндэмнай ямаршье хабаадаха һанаһан хүн ерээд лэ энэ бүлгэмдэтнай орожо болохо гү? Болохо. Болохо. Тиигээд үшөө ямар хэмжээ ябуулга юумэндэ хабаададаг бэта? «Буряадай нэгэ үдэр» гэжэ тэндэ хабаадалсаабди. Манай Аранзаев Жаргал яагаһан, хабаадалсаһан, дуу дуулааһан, арадай гоё дуу. Гурбадахи һуури эзэлһэн тэндэ. Олон городой һайндэрнүүдтэ, республикын һайндэрнүүдтэ, шадал соогоо ябаха, шадаха юумэн дээрэ хабаадаад ябадагбди. Манай хадаа Улаан-Үдын «Кристалл» гэжэ культурно-досуговый центртэ хабаатайбди. Тиихэдэ бүхы городой лэ һайндэрнүүдтэ байдаг лэ даа. Тиигээд энэ фестиваль тухай үшөө хэлэбэл, мүнөө танай түрүүшынхиеэ хабаадабабди гэжэ хэлэнэт. Тиигээд саашадаа ямар урдаа түсэлнүүдые табина гээшэбта даа? Энэ фестиваль дотор үшөө саашадаа хабаадаха, үшөө юу харуулха, тиимэ түсэбүүд бии гү? Байха, үшөөл ехэ шанга болоод, бэлдэхэ юумэн бэлдээд, эртэн бэлдэжэ эхилээд, залуушуултай хамта хуу суглараад. Тээ дахин жэлнай, дахин фестивальнай 28 ондо Хурамхаан аймагта болохо хадань даа, манда бэлэн байна бшуу, тээ тэндэ өөрэ шадал соогоо хабаадахабди гэжэ тиимэ түсэбтэй байна. Зай, тиигээ һаа саашадаа энэ фестивальнай үшөө ехэ үргэн хэмжээндэ боложо, олон хабаадагшадые суглуулха гэжэ найданабди. Бидэ баһа өөрөө Хурамхаанай хадаа баһа заатагүй хабаадахаб гэжэ оролдохо байнаб. Тиигээд саашадаа танай бүлгэмдэ, бүхы энэ ажабайдалдатнай ансан һайн һайханиие хүсэнэб. Баярлалаа. Баярлалаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.